Belai kheno koktwma kotor, cha salo kubui da wngkha, ereng da wngkha sawi manya, phiyaba khoroksa bwrwino romphrewi ostabal thwng kholani kaisa khotolo berawi klangjak kha hinwi viral wngwi tongkha nobar bai baksa. Abo bwswk jora tei kubui wngkhana sawi manya. Haiya kiba aswk sal kwthang kwthangno dolil kwcharo bahai khe romphrewi klangjagwi man. Naimwthangrok hinkhe bahai khe koktwma manwi logi logino malkhungo tisawi tlangkha. O romphrejaknai bwrwi chini Tiprasa bosongni da wngwi tongkha, yakhiba kubun bosongni da wngwi tongkha, cherwi sachugwi manya kho tabuk sak jora twi. Ulo bwrwi rape khlai khlai kwlangjakha, tabuk twlang nai tongo. Chwng yang bol thwngwi tongo. Bwrwi rape khlai kwlangjakha.